Mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema di Hasadauta, di bagasan hasehaton kita, marpungu di bagasan sakator sekretariat taima pinoparno putara aja silai sabunga siwalu turpu nomor hojahat tu silai na bolak. Horas mari kita saluhuna. Hido tutu tung mas sailas itu tu doroha di akka persyajarota terutama di adat Batak ima di panuturion ni narasumberta ope dengan topik Goar pamaheni ulus. Goar pamaheni ulus. Marhitei denggamani naroha asa tapai hutihut hatorangan na pinasaha ni narasumberta opudepen sihaloho namar bursigian. Partikian ope pasahat tami. Oliate. Horas marita para dio putara aja silai sabungan siwalu turpuk namar hojan tu silalai na bolak. Horas. Obartu materi na dipasa ni amata prolog rekin ima gor-gor ni pamaheni ulus. Nah, perlu patorang nami di son asa taboto. Aka melo ulusino dipake sada-sada halak. Hobartu inganana marasing-asing do guarna ate. Song-song ni muse, song dia dapat mahaya muse mulu diulau las niroha, nang diulau habut niroha. Perlu on patorang onawi itu kita asa diboto kita om mahape goarni ulu sinon mulu dipae di sada-sada inganan di ima pada tahun atau marang di pematang tahun. Nah perjolo molo ulo sinon di peakot di abara. Iya. Dipakai di abara. Molo dipakai di abara. Di dokomon ima ape-ape marang hade-hade. Asyik takas tamu tadi. Ape-ape. Marang idokon hade-hade. Hade-hade hon. Hate. Ima molo ulusinon dipeakon di abara. Asetakas taboto. Ini warna hade-hade unang dililiton di pamatang didokon hade-hade. Ate. Hade. Gatung, molo di abiton di pamatang, di abiton, di pamatang ate, di pamatang, molo borua, molo bawa pe, di dokom baon, guarna hoba-hoba. Molo ama hoba-hoba. Molo ina di dokma haen. Nasi takas taboto ate. Haiton buh, ina haiton, ina hoba-hoba hon. Atina di lilitok ku pamatang. Ate amang ate, nasi takas taboto. Ido. Molo di tapol hon hugoting. Digoting. Digoting. Digoting no. Biasanya kan orang soalnya kada tua, di dokom mon hohos. Ada hohos. Kalian wangin non hohos olah-olah ikat pinggang ate. Ada juru dong adong hohos. Kayak nido ililiton. Sangat tapi rata bereng akka mau ta bereng akka gambar-gambar ni zaman tempo dulu akka tua-tuai kasomorido ililiton tenawon ima hohos ate. Ya, baru nama ngiut. Molo ditalihot tu si majujun.
si majujung italihon ate didok ma tali-tali ate didok ko mainot tali-tali ima molo italihon tu si majujung didok ma ulos inon ulos tali-tali ngatakas ta bota mga ate iya molo dia biton di si majujung karena do iton molo ikat do kan itapol molon ilaiton dan itu molo ipakehon si majujung na di si majujung nate di dokong mawon bulang-bulang di dok mau bulang-bulang ate ibulang-bulangin na nai molo ina sortali ate gitu teh molo ama bulang-bulang kan itu nuani itu pasangan nih ate si takas tabota warna mulai pakai osong ini diliton hidup ma bulang-bulang ya nah molo di si majujung molo tabere molo akka ina molo naik kujuma molo di baik ku si majujung dah ada warna Saung, tudung. iya Saung. di si majujung dokoma saung iya saung ate iya tar omba biasa arang dobe nataboto pemakaian dia ke aguar-aguar nio aguar-aguar ni pemakaian di uluson di nio pamatang tau Allah daun nama biasa teh ulak kosan lain bolo dia wara di dokom ape-ape marang hade-hade dia biton tu pamatang di dokom hoba-hoba hain nah tuat oputara jejolo marabit tulu tulu bonik do kamu dah ido istilahnya marabit tulu bonik omon on pamatang naik kayak songoni tong dah jolo kan iya biton nah itu dah jolo pakaiannya karena tua-tua na jolo molo ditapol di goting di nokom mahos ditalo ku si majujung di dok tali-tali di pehon dan gitu nyom di si majujung di dok mau bulang-bulang nyom molo di si majujung dan gitu songna manahan paras di matanya hari dok kemak saung isau kon ate nah khusus untuk ape-apeo Boromar Lopez. Oh betul. Boromar Lopez. Iya. Lopez. Khusus untuk ade-adeon di hawa kamanami ate perlu botota. Dah. Jalan nungga piga-piga hali tarok di sekretariat tahun asa pemakai dion betul-betul tak perongahon. Molo di ulaon silas niroha nion hade-hadeon dipakai di sabola siamun Oh, las niroha. dah Las niroha. di sabola siamun molo si ulau las niroha Ano? di hade-hadeon di sabola siamun hadehon di sabola siamun ate molo ulaun habut di roha iya habut di roha di habira nah jadi molo pala ditikyon wangen hira nasamak do hira na dus di ulaun las di roha dohon ulaun habut di roha sudi hade-hadeno di sabola siamun dah habidang songoni molo si ulaulas ni roha takas dokolota inon sikon hade-hade di sabola siamun molo ulaun habot ni roha bainot tama hadehonot tama di sabola habira nah tegas kita madokot tokah kita nomor 2 terlebih kita peparan deputa Raja Sila Sabungan Solo Turpuk dan itu
dang pola salah ita mandokon. Molo ulan habot ni roha di sabola habirang. Jala ido aturan ni pemakaian ni ulus ade-ade dang na mengada-ada ita. Nah, mungkin ada sukun-sukun molo ulaun saur matua marang saur matua mau libulung. Behador. Ulaun silas ni roha no marang arsa ni roha. Adong nama dokon las ni roha. Alai bu hape molo pino parnaido apa anak naido takas dagido pasti do marhabut ni roha. Alai ka paupuna dagido aka ninina mungkin ulaus las ni roha emangnya bas do. Dagido bu ima di sabola siamu sabola siamun. Alai onggo apala tubuna takas do marang boruna takas manang helana, manang anakna, manang parumainna Habirang. di sabola habirang. Jala malo manortor penon dang bui membuka tangan ate kalau manob-manob so hido malo ulaun saur matua ate dang bui mangin pasona manortor biasa dah ate ai bo hape so dia petua ni na tua ni ba molo moding setong do lungun rohani akka anak konna ale molo pahopuna bui bana bisa bola siamun ate pasong ni mara na bui patorang taringan pemahian ni akka ulus-ulusor tengido molo adong di pematang ta ombak warna jadi perlu on ditegas sekolah kami asa sudido hita maboto jala asabui tonahona taate talubi diulaon nyo nakiningan non dia pemasangan dia barau dia mana dari ape-ape mana hade-hade ate diulaon silas niroha do diulaon habot niroha marhite-hiteon bui apa bota tu akadong atta semangat tusi dobe alena jelas bolo ulaon habot niroha bainot tama hade-hade non di sabola habirang tak ate. Nah, ada sukun-sukun partikiran di pasar time itu amu. Ya. Jadi mulai tema di narasumber nami, Ya. naung patorak kututu di pemakaian ulus. Jadi armro ya terbigiau songonon ala ulau sormatu maningon. Ya. Dipakai naso sipakai na ulus. Artinya mana song ragia ada dangbu pakai omin ragi hidup do. Ala lamar popu di peo. Gua ada cara sebetulnya pemakaiannya. Lagi tu? Oh. Bul pakai na poso mang na wado. Ya. Mulai deh. Boleh teh. Jadi bolo lagi hidup dan itu ima tadana molo dihita tahun ima sada-sada keluarga nau pasahato sinamon kan itu lagi takas taboto alini sinamon ima ulus dah alini sinamon ulus itu dah nung salah ita alini sinamon ulus no dah itu ulus alam nang pasahat sinamot di pasahat paranak sinamot dilema ulus dan gitu molo pengulihan anak di pasahat ma ulus lagi hidup dan gitu artinya bahwa dia sudah pernah majalo ulus pasamot berarti enggak ya pengulihan anak itu tahu nak berhak memakai dan gitu hidup kecil dan naik kumar pohon pudal. Sudah pernah dia menerima ulus pasamot bahwa dia berhak memakai ulus pasamot. Itu. Alida kiada majal ulus pasamot dan itu dipakai ulus pasamot ya tak layak atau itu kan. Itu terlepas dulu dia itu nomor pahopu, mana nasumar pahopu. Alida jelas barat nunggah majalo ulus pasamu. Langsung pada mate. Ido asa di Toba, asing di Simbalungun ate mulai di Simbalungun. Na pasal jolo sahali majalo ulus hela do ate.
Lalu kan? Mungkin ada filosofi dan asing saling kita hargailah bagaimana kearifan suatu budaya di sada-sada suku. Molo ditoba bahasa si Koparjolo pasator na ulos pasamot baru ulos ni hela dohok boru. Hela dohok boru kan Indonesia. Alusna alana nungga di pasar paranak natoras ni pangulion sinamot. Dan itu kan itu perjuli pasar. Tentu balason ni parburuma dohot ulus. Ai butuh hamu berarti ni pasamot. Pasamot artinya naparadeo sinamot. Pasak sinamot. Naparadeo, napasahat, naparade sinamot. Gitu kan? Jadi naparadeo sinamot ise kan da tua-tua nih itu naparadeo dang anak nih. Jadi napar pesta wangin dang pangolino napar pesta. Nah di pesta hode napar pesta da tua-tua na do. Dak so dia gurang tahepeng tasadiri pakawit to kita mamestau kita. Dak kita namar pesta, dan tua-tua tur namar pesta. Itu kan saya tak kasta foto. Jadi saya nonton tata foto dan itu mereka dengan itu pas samot. Nah, nih suku-sukunya mengudon. Mau nggak banyak tuh majal lulus pas samot, ya berhak. Dan tergantung tuh pahopu. Adong pahopuna mana? So adong pahopuna. Itu nalayak. Namun tong naposo-poso rube. Dan mengulir betori pasang pakai ulus pasapot, manang ulus lagi hidup dan hidup, mulu lagi hidup atau gimana? Tasong sada ulus homitan, igijang ni pus sama hidup. Tadi mah alus nak, adong dong ya, ya. Kan nanti molo hande-hande adong habut niroha, adong las niroha. Jadi molo hoba-hoba manang hohos manang tali-talion sahat adigan dulu dipakai. Molo dia keadat-adat. Molo dia keadat-adat. Ya, molo biasa Allah, molo semua di kita doa ke ulaun-ulaun nomor adoan, aka pesta tugu, kan Indonesia di situ dipakai atau memang udah aka ulus-ulus terus ngorot dan gitu. Nah, jadi artinya tergantung tuh ragam di ulau nih. Ate. Indo. Istilahnya on termasuk mon tu las niroha du studio na teba. Ya, las niroha ale molo nio ape-ape ade on mangina sudah itu di ulah las niroha do angsa niroha pe adong do cuma pakai naik kin molo bana ulah las niroha di sabola siamo di hadehon ale molo ulah habot niroha di sabira. Ate, ya molo tabere atong natilahaw do dangido. Ya. Isa boleh siamo ndak berarti malas niroha mana? Las rohana mati. Iya. Ate goro to tertigas do ita. Tidak kan mah dede mi. Do adong do aturan-aturan pemakaian ni. Boleh ate mah, Bang. Ido te. Adong do kira-kira? Adong kota. Ya. Lakin dari tadi itu di Semajujung. Artinya tadi-tadi. Tadi-tadi on adong do warni ulus na son. Alana so tadi huta partali gudang ada nih tahabat kan mau kaluli ada mau partali tadi di si ulon pesta ucup pero mau partali tadi ada mau dogor ni ulus nana di khusus aduh dogor ni molo untuk khususino soalnya di baik lagi dong boy siapa pangiring boy siapa betang maratur boy dan itu khususnya ulus na geleng-geleng ini non amang udah dipakai untuk ino dan itu. Jadi beda do warni ulus tali-tali on, warni ulus nebat tali-tali on, tuh abok niroha do las niroha. Molo na julo, dang pola balen wangin on, terkira na may bayar, terkira bulang-bulang atin wangin on ate. Iya. Nggak bisa ada mengate. Molo na julo, tarasing do lawan habok niroha, do las niroha na julo, molo no menghuton kahatan ina tua-tua dah. Jenis na ate guar na ulus na yang pola ko bote ale na jelas asing ulaun habok ni roha do laun las ni roha ate dan terjadi suhudi oh dan terjadi suhudi nomor terjadi
Betul, apalah nomor habuk ni keluarga ni suhut betul. Keluarga ni suhut dan itu tak mungkin halak naro mana mata Ale guar nulo si na dita-dita leone adong do. Adong sia suri-suri. Adong suri-suri gajang, adong bintang maratur, adong sia mangiring. Lepas mak sia dia dan ini alene jelasi guarna tali-tali mah ate. Ale mau nuangin odo, nuangin marhabuk niro, ulun habuk niro alison. Nai sewa sia salonina mah. Terhira bulang-bulang nama nuangin kan. Mau song di kita Simalungun gotong do warna muda. Gotong ate, gotong. Iya. Iya. Nah, mulu bulang-bulang bahasa karo opung-opung. Adong depe kira-kira. Sukun-sukun. Ya. Adong. Ini Pak. Jadi mau lihat apa teh? Dang pula gejang. Asa ingat do kita jala bui to naonotak tu akan poso. Terlebih aka guar-guarni uluson hobar tu mamahena di pamatangta. Nah, sore muse nang di ulau las niroha dohot habut niroha ate ase takas taboto. So ni mah boleh ate mah dihambuh ka manami dia ke dinarap pita palabornginon sehingga mah lamar tabadabba pariyotata do pangatus yota marsaka batu hatta marsaka maputa raja silesa bungat marsaka para kita para puta raja silesa bungat solo turpuk namar hoja kusila laina bolak horas mahita salutna horas